Vere Sanctus est Domine et mire tota laudat omnis ad hic condita creatura, quia per filium tuum Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancto operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desines, ut a solis ortus quod occasum, o gratia munda offerata nomine tuo. Supplices ergo te, Domine, te precamus, ut hic munera, petibi sacranda de tuimus, iudem Spiritus sanctificare in iris, ut corpus et sanguis fiat, fili tui Domini nostri, Iesu Christi, cuius mandato hic mysteria celebramus. Ipse enim, in qua nocte tradebatur, accipit panem, et tibi gratias agens, benedixit, fregit, dedicet discipulis suis dicens, accipit et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis traditur. Quam cenatum est, accipiens calicem, et tibi gratias agens, benedixit, dedicque discipulis suis dicens, accipit et bibite ex eo omnes, hic est enim calic sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effunditur in remissionem peccatorum. O facit in meam commemorationem. Se pone de pie. Mysterium fidei. Tui salutifere passionis, nec non mirabilis resurrectionis et ascensionis in celum, sed et presulantes altum meus adventum, offerimus tibi gratias referentes, hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice quesumus in oblationem ecclesiae tue, ed agnoscens hostiam, cuius voluistim orazione placari, concedi ut qui corpore sanguine fili terrificimur, spiritu eus sancto repliti, unum corpus et unus spiritus, in veniamur in Christo. Ipse nos divi perficial munus eterne, munus eternum, ut cum electis tuis hereditatem consequi valeamus, ut primis cum beatissima Virgine Dei genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis et gloriosis martiribus, Ioanne Didaco, Rosa et Martino, et omnibus santis, quorum intercessione perpetua pote confirimus adiuvari. Ec hostia nostre reconciliationis proficia, quisumus Domini, ad totius mundi pace atque salute, ecclesiam tuam peregrinantem in terra, in fide caritate firmare degneris, cum famolo tuo Papa nostro Benedetto, et Episcopo nostro Josefo Guadalupe, cum Episcopale ordine et universo clero, et omni populo acquisitionis tue, voti suius familiae quantibi assare voluisti ad esto propitius, omnes filios tuos ubique dispersos, tibi clemens pater miseratus coniunge,
fratres nostros defuntos, et omnes qui tibi presentes, ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum beninus admitte, ubi fores speramus, ut simul gloria tua perendite satiemus, per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona cumta largiris. Per ipsum et cum ipsum et in ipso, est ibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Recepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audimus dicer, Pater noster, ies in celis, sanctifice males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo.